Hercules! Napalabas, si Murot ni Hercules kini Yuli, iti Animal Park ti amo na. Kat nakita da ito iti nagduduma nga ayop nga daijay. Nakita na ti may sa abakas kat malidliday da ito'y. Inasitgan na nga rod kat kinasarita na. Naku na ti bakas anatay ti asawa na, gapo iti sakit. Iso amalidliday. Kat nagpatulong pa da ito'y kini Hercules. Tapno makapanaw da iti dayta adiso. Itagagayam, denggan tituloy ti serye tayo itaalawas, Ana Paul 1, Tuwato. Dito'y drama tayo, Hercules! Saan mi akayat ti agnad dito'y tasan adito'y ti rombag apagnaidan mi ijay kabakiran ti kayat mi apagnaidan san adito'y tulungan na kami ko ba Ha? mawatam ti bagbaga ang kinawatan ta iso apangasip tatulungan na kami ang magkapanaw dito'y Ha? sika lang ti makaawat iti panagsahok iso atulungan na Ha? anya kapatid at tao maawatan na kani winosan ha kun na matlatan Ha? Wen, sige, bakas. Kitaak, no kasano kayo ang matulungan ditoy? agawaam kabayatan nya awantay baknang gakin ko kwa dito'y Animal Park Wen, sige, kitaak, no kasano ang matulungan kayo? Ha? Apay nga agsang-sangit ka, Leon? Babae ka kade? Wano lalaki ka? Babae. Ay! Apay nga agsang-sangit ka? Babae a Leon? Mailiw ako ni pamilya. Di anak ko. Kanti asawa. Ha? Mga sukat na ko nilakay ko iti sa mahali. Ay, Kapo tamano matan atawan. Anak kakulong ak ditoy. Ha? Kay liw kunti pamilya. Ngamjak amo. No kasano makarok atak ditoy. Gapo tanakaganda dumat na ito'y kolongak. Diya kaya't ditoy. Agsubli ako manijay bakir anag-apwak. kasta kade? Tulungan nakman si katao. Anya tinagan mo. Hercules tinagan ko. Hercules gayam tinagan mo. Nang nangaga kunday tanagan. Si kagayam ni Hercules. Wen, babae a Leon. Sige, takitaak no kasano ang matulungan kayo. Kaya't tinakakulong latan dito'y kay liw konti agtayab iti tangatang. Apay ngamin nga adda ka ditoy, bilet. Piniliw dakmat. Kat dito'y tinangipananda kanyak. Di mo kayat ditoy? Kat ado kayo abilit iti daytoy akulungan. Oray isoda. Saan da kaya't dagyan dito'y? Kanayon da ang agsang-sangit. Kasta ka de?
iso apang asim. Tatulungan na kami makaruar dito'y kulungan mi. Paruarin na kami dito'y kulungan mi. Sige, bilit. Takitaak no anya ti maitulong ko kada kayaw. Panunutan tayo. No kasano kayo ang makaruar ditoy. Agyaman kami. Anyay tayong tinagan mo. Hercules. Hercules gayam tinagan mo. Wen, nang nagkuntay tanagan. Si kagayam ni Hercules. Wen, siyak ni Hercules. Katbayam, tamakaruar kayo matlaang ditoy. Ngam kitaan tayo no kasanaw. Tapno awan ti asino man ang madangran. Sa dino tinapnapanam, Hercules? Nagpagnapagnaak ah. Kinitak dagiti ayop nga adda ditoy. Nagduduma dagayam. Aduda. Kabutbutang pay dagiti daduma. Wala, iso asika. Amangan no sikbabanda ka dagiti lyon kan tigre. Bilibak ah. Kasanuda nga inyog dagiti liyon kan tigre ditoy. Kat syempre, ado ti tao ni boss. Adda teknik da. Ay, kaano ka di asumangpet tibus mo? Mabayag pa'y ije na panan na. Kat umawag tulangan into nagsubli. Kasta ti kunana idi mawag. Kasta ka day? Kat, anya, sigurado ka kayat mo tagtrabaho dito eh? Una, agtrabaho ak ditoy. Hercules, kasanungay. Dito'y kadilatan na kay kulungat. Wen, di ta ka paylaang nimpa. Di ka agdanag. Tawan dakas ang mapasamak kan ka dita. Basta di mo gamdun ti aglibas. Tapno awan dakas ang mapasamak kan ka. Sige ang aron. Laglagi pam ah. Di ka agliblibas. Tamangan no dakas ti mapasamak kan ka. Wen ka di. Imbagak idikan ka. Adi ka umad-adayo kanyak. Idi mapanta ko maijay bangkag may. Ngaman niya ti inaramid mo. Simyasi ka. Wen, Hercules. Don't worry. Agtulnog akon kan ka. Sa anak ngaglibas dito na kay kulungat. Wow, nimpa. Katadda planok ita. Iswasapay ko ma. Tamakatulong ka kanyak. Anya ti plano? Irwar ko amin dagiti ayop ditoy. Ha? Wen. Katamok ang makatulong ka kanyak. Iswadi mo gamdan ti aglibas dita kulungam. Tapno sa anak amarigatan amang sapol kan ka. Wen, Hercules. Sige. Si dada anak at tumulong. Babae alyon. Nakasarita kong dagiti daddo maakakadwam dito'y Animal Park. Katkaskan ka. Kaya't damaw ti makarok at dito'y. Wan, Hercules. Ngamin, awan waya-wayami ditoy. Nagtuok ti agyan ditoy. Pagkukwartaan na kami lang, ti akin kukwa iti daytoy nga Animal Park. Ngam, amom ka diti pagturungam, no bilang tamakarok at ka ditoy? Wan amo, ijay kabakiran. Sige, nasayaat nga ron no kasta. Agtitinulong tayo no makarwar ka, tulungam dagiti daddo maakakadwam, tapno makarwar damat ditoy. Wan, ikarik dayta. Gaputa amin kayo, agpapada kayo, adi na kayat ti agnaad ditoy. Dagiti dadduma, agsangsangit pay. Ala nga rod, tulungan na kami, Hercules.
no matulungan na kami. Utang may anaimbag anakem ken kadaytoy. Sige. Kaaduan kada kami ditoy. Kat may sa abakir tinagapuan na. Ijay kabakiran iti daytoy alugar. Kat indun makapanaw kayo ditoy. Nasken nga agan-anad kayo. Iti kasta, saan da kayon tumanan amatilew? Isublida kayon tumanan ditoy. Wan, Hercules. Agsasarita kaminto iti nasayaat nga aramidan me. Hoy, Nympha. Apay adi kag kutkuti di takulungam. Agin inanaak ah. Ay na. Tatalaga gayam ang makapagsao ka ah. Of course. Mawatak tibag pa ka. Maragsakan lakit din ni boss. Apaman ang makita na ka. Kasta ka di? Oh, di mayat. Taado ti mapastrak na dito'y animal park. Babain kanyak. Oh, amom ah. When amok taday tamat ti gapo na ati niliwdak. Saan ka di? Gapo, iti kwarta? Wen kat nagpayduma ka. Ta sigurado, babaan kan ka. Arakan dagiti tattao da ito animal park. When agsala ak tupay? Kan agkantaak Anya, Kayat mo, tagkantaak? amom ti agkanta? Nalaingak ngagkanta, kanagsala? Sige, buyanak, tagkanta, kanagsala Alaman nga rod, buyaak man ti panagkanta kan panagsalam. Amom ka di, Hercules. Nagkanta kan nagsala ni Nympha. Ay na, naay-ayo ak. Naragsakan na ka ng buyakan ko na. Kan naragsak mo't nagsala kan nagkanta. Amom ka de, Yuli. Nga iti kaunggan na, kat naliday. Gaputa nakakulong latan. Ha? Kan amom ka de, nga amin nga ayop dito'y animal park. Kat agsang sangit, kan aglidliday daw. Nga main, kailiw dan ti pamilyada. Saan adito'y ti pagtaangan daw? Ta dito'y, nakakulong dalatan. Ha? Amom Yuli, no si kati adda iti lugar da, agladingit kamot. Kita amtay may sang ayop, ni Bakaus. Agsang sangit, gaputadwada iti asawa na nakakulong ditoy. Nagsakit ka no di asawa na, kat saan da nga ingkan ka na, aging gaan natay. Ha? Agsang sangit anang isalaysay iti napasamak iti asawa na. Makasaritam dagiti ayop? Jakman ammo. Ngam, maawatak mo't dagiti sao dagiti ayop ditoy. Kasta ka di? Yuli, di ka kadimasyan ka dagiti ayop ditoy. Tunggal may sa kadakwada, katagladladingit. Ha? Kat, anya ti kayat mong aramidak? Anya nga ta, no palubusan tayo idan. Anya! Ay, patayan nak ni boss no kasta. Kan may sa, awanan pagkwartaak ah. Dakkel ti sweldok ditoy. Dakkel nga agpaiso ti swildom. Ngam agladladingit mo't dagiti padam aparswa. Gapo kada kayo. Ha? Yuli, adu pa'y dita ti mabalin a pagkwartaan a nasayaat. Saan akastoy? Tanusingiran na ka tinakaparswaan. Amangan no agbabawi kantaw. Anya! Isu ano mabalin? Rukatan tayon dagiti ayop ditoy. Agsublidan iti talaga apag nanaudan daw.
Nakitam dayjay alyon, Yuli. Wan, Nasakit ti kita naken ka. Kuskusilapan na ka. Gaputa kaguradakan dagiti amin nga ayop ditoy. Isu atap na awan dakas ang mapasamakan ka. Rukatan ta idan. No saan ta rukatan ida? Sigurado aranggasan da kayo. Iti kanito ang maikanda iti gundaway ang makarwar iti kulungan da. Da kayo mutlaang ti kaase. Taagi balas da. kasta? Ita tanasapa pay. Rukatan ta idan, Yuli. Sakbay nga agsubli ti busyaw. Kasanon dagiti daduma ang trabahador dito eh. Rukatan tayo dagiti ayop iti tinga trabi Apag isunto anar nakandan iti turawg. Yuli, nasaysaya at matlaeng amaadaan ka iti kwarta, iti nasaya at awagas. Saan akastoy nga adda mapaspasakitam? Sige, umanugot akon. Nasaya at nukasta. Alangarod, anya ti aramidan ta. Sige, takasaritak amin dagiti ayop ditoy. Bagaak ida itinasken nga aramidan da. Wan nimfa, kasta ti plano mi ken ni Hercules. Sana ka mamatikan ka, Yoli. Mamati ka man kansan, kasta talaga ti plano mi ken ni Hercules. Nupod no man dayta. Kablaawan ka rod. Taapay, Ngamin, addaan kagayam, itinasaya at apanagpuspuso. Kat dagiti nasaya at ti panagpuspuso na, magunggunaan to. ha? Laglagi pam dayta, Yoli. Adda agur-uray agunguna, kadagiti nasaya at ti panagpuspuso na. Bakas, nakasarita kong daliyon, kandagiti daduma pa'y nga ayop ditoy. Agtitinulong tayo, tapno makarwar kayo. Wen, Hercules, agyamanak no kasta. Katda kayo abakas, makatulong kayo, tapno mapagkadagiti kandado iti tunggal kulungan ditoy. Wen, tumulong kami, abakas. Makatulong mat ni Yuli. Anya kumamat, ti maitulong dayjay. Agpaspasik si babae. Kagorak dayjay. Di yu gurguraan. Gaputan na ka-amerisan. Tumulong ni Yuli. Tapno maala na dagiti tulbak iti tunggal kulungan nyo. Kat makarwar kayo amin. Kasta gani. Agsagana kayo. Taintuntang nga trabi Rokatan da kayo amin. Kat agawaan nyo ti pumanaw ditoy. Agyaman kami onain no kasta, Hercules. Naala kong dagito'y atulbak iti tagaigam. Linibas ko nga inala. Sige, mapantatulbakan dagiti ridaw iti tunggal kulungan dagiti ayop. Taintuntang nga trabi ang nakaturogan dagiti kakadwam nga agtrab-trabaho dito'y Animal Park. Lukatan tayo amin aridaw. Sige. Ay, excuse me. Siyak ngay, nalipatan dak sa amatan. Wan nga agpaiso. Kasanon ni Nympha. Agdisukan tulat ta iti abagak, Nympha. Kat saan ka nga umadadayo? Sige, tumulong akmat amang rokat ka dagiti ayop ditoy. Sige, aramidam noan niya ti maitulong mo. Sige, parawarendak nga rutan dito'y kulungan. Wan Nympha, mabiit na ang tairwardakan dita nakaipupukam. Nakasagana ako ni Hercules. Ha? Apay day taawit mo abag? Kwarta da ito Jak ibati da ito Saan matkit di unay nga ado. Anya nga iti pangrugyak no ibati. Kan may isa, nagbambanugak da ito
Urnong ko, sipod nagtrabaho ak ditoy. Sige, intayo nga rudan. Itapay laang. Rugyan tayo, tinaskan nga aramiden tayo. Ngam, Hercules, kasanon numaamon ni boss amay saak anang ruk at kadagiti ayop. Kat patayan na. Kalpasan amarukatan tayo dagiti ayop. Kumamang ta iti pulisya. Isudan to ti makaamoy ti bus mo. Ngamen, saan ang maiparbang ti inaramid na? Saan anag na iti legal a proseso to'y pagkukwartaan na nga animal park? Basta tiniliw dalatan dagiti ayop iti kabakiran, sada impupok ditoy. Tilintag ton ti makaamoy ti day tayo, le. Basta ita, aramiden ta ti maiparbang. Anya pa'y dagiti sumaruno ama pasamak. Gagayem, diyo liwan na dinggen ti makalawas a serye tayo ana Paul 1. Tuwato! Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ken iti direksyon ni Bernie Pagklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.